ini bisa saya jawab. Penggunaan knalpot brong sendiri itu belum ada tindak pidananya, belum ada aturan yang melarang untuk tidak menggunakan knalpot brong. Knalpot brong diperbolehkan dipergunakan untuk selain di jalan raya, melainkan untuk kompetisi atau di lintasan yang diperuntukkan khusus untuk dipergunakan knalpot racing. Jadi kalau untuk penjualnya tidak bisa ditindak. Namun kapan knalpot brong ini menjadi suatu pelanggaran, yaitu pelanggaran lalu lintas, ketika dia dipergunakan di jalan raya. Maka ketika sudah dipergunakan di jalan raya, itu menjadi kewenangan Polantas untuk melakukan penindakan knalpot brong ini sendiri. Sama seperti dengan analogi ketika ada orang membunuh menggunakan pisau, apakah yang menjual pisaunya ditangkap? Tidak. Justru pisau ini menjadi suatu tindakan tidak pidana ketika digunakan untuk membunuh. Nah, sama juga dengan knalpot brong, menjadi suatu kesalahan ketika itu digunakan di jalan raya.